Yabona wena mama sipha la singathi sithatha mpuka nje vele. Ah. Phela sengikhulile mama ukuthi ngingabuyela esikolweni mina. Ukhula kwakho kushoni ke? No. Okay, le mpilo lesiphilako ubona ukuthi ikabi. Mina ngangimafana ngimatanisa nemntwana wesikole sengaka. Sithando sami mina ngifuna ube ne-future lenhle. Mama senkosi yami ngicela manje. Uyabona sipanele? Ah. Inja yempilo, inja yegame. Uyati inja yegame. Hayi mama sengiyakutshela. But ke mina ngifuna ubuyele esikolweni utawuya eyunivesi ufundzele kahle. Mina endaweni iplan kokuthi ungena kanjani ka-form 4. Hayi. Utawuya noma uye private school. Imali Nini? Uthumile. Uhambe ukonda Bona liphilile nje le. Hey! Yeah, wanda wanda. Wena mathe pande nyuma, pande nyuma. Manyalitia lona leli. Msholo yami, igazi yami. Igazi yami. Xolisa yena uthi utomthengela yini lofana nawe nami udefinye ngakule emhlabeni. They are the best man in the world. Nangathiwa nje chamuka makelo nendiza ingani wangishiya. Ngiyabona bona senihambeni phela senibona ukuthi lana ephandeni la ini manje shanyela. Ngiyakutela uzoqeda isikole. Ngithi muphi ebantwini. Kulona umhlaba, umhlaba, umhlaba. Kulona umhlaba, umhlaba, umhlaba. Kulona umhlaba. Ngijikile ke bhuti nangiva ngathi ngilahlile nje. Bye bye bhuti. Wu ungasangibambi. Lo bhuti nangoku. Bekunenkombazana yahlangana nemfana eMpumalanga. Avulekile amasango. Ay, ay, oh, oh. Ay, ay, oh, oh. Ay, oh, oh. Avulekile amasango. Avulekile amasango. Sibhamu ufike na late. Ngikubonile unyonyoba lapho. Buya la ngembito sicala inkomo. Sibhamu khipha sandla esikhikhini, cala ingoma. Dubula dubula dubula. Akusingoma yesikole le. Umuntu esihlabelayo thina wedwa. Cala ingoma yesikole. Ukhiphe sandla ekhikhini. Sibhamu khipha sandla ekhikhini. Ucala ingoma. Cela bafowethu ingoma. Cela ingoma. Cala ingoma sibhamu. Cala ingoma sibhamu. Nganzi Jesu. Cala ingoma sibhamu. Phakamisela ivi. Nganzi Jesu. Wena unami. Noma ngihamba endleleni enzima. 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 Hansi Jesu. Wena unami noma ngihamba endleleni enzima. Suffocate, beka ngembito esithandazweni. Uhambise komfana esikole. Kanje kanjena ke thana esikole. Into engani pho ngakho? Awusithandazeli. Yini lokho? Usithandazele suffocate. Cela ngivale amehlo. Vale amehlo. Ngingumntwanyana onqwanyana. Ngimncane nginamandla amancane. Ngiyathandaza kuvakala. Amen. Amen. Thandaza ube serious sakho. Cha imvamile. Baba wethu wasezulwini. Bahlonishwe igama malenzeke. Amen. Amen. Sengiyakhuleka. Ngiyemela yini ningi. Ukhiphe isandla ekhikhini. Siyanemukela abafundi beMhlaba High School. Sitawuthatha lethuba simukele umfundisi lotasithi fahla ngelivi lanamuhla. Amen bafunzi. Amen. Ngibonge ke nethuba lenginikwa lona namhla ekuseni. Ngithi angisho nje ukuthi umoya uyadumala. Ngenhlonipho abantwana lasebalahlekelwe yona esikolweni. Kuyadumata ukuthi bantwana bangasuswa batali emakhaya ukuthi batofundza. Babe kanti batokheyosa la esikolweni. Ngivumele thishela ukuthi inhlonipho iyabalahlekela, ubacondzise bantwana bayati into lengiyo nalengasiyo Nkosi yami. Angeke ngibe mudze. Livi liyasho lapha eBhayibhelini ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze tinsuku takho tandze phela eveni. Le nhlonipho kayicali sowuphumile la sikolweni. Cala khona la. Uhloniphe kona la bothishela nakuthiwa umntali wakho kushiwo wena lo thishela lomfundisako la sikolweni. Uhloniphe yena ngoba phela umelele thina sibatali njengoba la sikolweni. Futhi lilanga lonke usuke anani khona la sikolweni. Ukhona entabeni. Inhlonipho-ke ngiyo lebalulekile nje kuko konke bantfu bami. Angeke ngibe mudze ngiye lapha nalapha, asihloniphaneni. Sihlonipha. Isitaka le nhlonipho. Spam awuma utiphathe kahle sisesikolweni la lalela mamfundisi ukuthi uthini kuwe. Akuna sababa ngikuni wena. Thisha kombe 200 TT. Kusesekhitha senilokhuluma amagolo. Wena kushaya impama into akubovu ngathi induna yemlungu. Ke thishela lento le bengikhuluma ngayo. Kune-disorder nje la sikolweni, kune-disorder kuhlangahlangene, awutholi nje kwenteka. Bantwana bafakwe emlayinini, babe semgceni nje bantwana, bangene elayinini. Ngibongeke leli thuba Nkosi yami lenginiketwe lona. Angeke ngibe muthe njengoba ngishilo nasekuqaleni. Ngawucela nje sivale emehlo bese ngivala ngemthandazo. AbeNkulunkulu wethu wena uyaphila Simakadze, akekho longafananiswa nawe. Nanamhlanje ekuseni uNkulunkulu wethu sisondzela kuwe Jehova, sithi naba abantu bakho Simakadze, basilekele Nkosi basafundza, uvule letingcondvo tabo emaklasini Simakadze, kuthi kubo bonke labakufundzako kungene etingcondvweni tabo, kuhlale Moya oNgcwele wethembekile wena Simakadze. Siyakwethemba imihla nemalanga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. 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 Ngiyabonga lithuba, ngibonge nawe Medem Nkosi yami lithuba lenginiketwe lona namhla ekuseni, ngibonge kakhulu. Ngitochoza ema-prefect ethu Nomathemba Nasicalo. Hawu. Awukuyadlala. Yini le mfowethu? Utetleti. Azange manje ngiqede na ngikhumbuka lo walana. Njalo. Asawutiphathe kahle. Oh, uqalile phasi ngiphethe umendeni. Ngicalele phasi liye kuphi? Angithi ngimlophethe la. Wala sami ngesitafu. Umadam wakhetha le mfana ecala ikuncane ukudla kwakithi lebaleni. Hawu, ngamtshela nje make lokhu. Ngiyawuthatha lithuba ngimnikete isicalo. Angivusele. Hayi ke bafundi. Thatha ushuku. No madam wami lohloniphekile. Thatha lethuba ngubonge. Cela ukutenga nje madam, ngutenge nje, ngutenge ngoba ngibase ngiyabuka lapha. Kunabo kunabafana nabo bosibhamu, nabo suffocate. Hayi wena silimi wangibida igama lakho. Wena osijwayele kabi. Ngiyanyisa. Rabbit. No wena madam njengoba bengisasho nje ngoba lokubeva nje bakhuluma kanje. Hayi. I just don't care mina, I just don't care. Mina nje umsebenzi wami ngidabe nje wena madam ngawuthenga nje two amabhuku. Lalo mvulo nelo mvulo. Two abo nje straight then ngithenge half welibhuku. Mente ngilandana abanye. Ngiyathanda bona madam ngethuba. Cela kushiyela umlingani wami nami. Angilibonge lithuba longiniketa lona mlingani wami. Ngibonge nakuwe madam lithuba longinikete lona ukuthi ungikhethe ngitawuphatha naba abantwana besikolo abalapha esikolweni. Balingani bami ngithembe ukuthi angeke nize nitisole ngekuthi madam akhethe mine ukuthi nginiphathe ngibe ngumphathi wenu. Ngithembe ukuthi sitawubambisana. Ngiyangajabula kubambisana nani kakhulu. Angibonge balingani bami ukuthola leli thuba. Ngibonge nakuwe madam. Ngicabanga ukuthi angeke uze utisole kulokukhetha kwakho ngoba abantwana ngisatobafundisa inhlonipho lapha esikolweni njengoba bangakwati nje ukuhlonipha. Angeke uze utisole. Kwananabo batakuhlonipha kwananabo. Angibonge balingani bami. Yes. Ngiyabonga kakhulu Prefect wami. Nani nonke baba besikole. Seningangena eklasini. Oh, ikhaya. Awu. Senibuyile maka. Ngibuyile. Emakhosi lana uthi nje kanginiyeta wona uzawusebenza nekusebenta. So longa usebenzisa nje kude umehluko lowentako. Yehle maka yehlisa amabhodlela phasi. Hlala phasi kahle sikhulume. Ungitshele kahle ukuthi muthi usebenza kanjani. Ngadlala nje ngemali yami nje ngayibona. Mina niyathi nakunika umuthi lo kahle futhi and futhi nisebenze kahle. Wena ufuna ukunitshela ukuthi hey kwentikeni usebenzise kanjani lo muthi? Ngalandelela le ndlela lwangitshela ngayo ngenta nje njengoba ushido. Kude ke bhana nje lokwendekako. Kude nje umehluko lengiwubonako mina. Nemvo lengitshela yona madlodi. Akutshela kuthi Wena unisebenziselanga kahle lo muthi lengakuniki wona mina. Ngiyawati ukuthi nani nisebenzise lo muthi loya. Uyenta konke lengikuthuma ukuthi uniyeke. Buka nje lo muthi ngawusebenzisa ngale ndlela lowasho ngayo ke ma-instructions akho ngawalandzela njengoba. Kepha nje kude umehluko lowentako. Madloti anitshela ukuthi awusebenzisa but aseniyekele kanje. Asesikhulume nemadloti nyalo. Sibone ukuthi anitshele ini. Ukuthi wena wasebenzise kahle noma uyaniyeka. Madloti liqiniso mbaba. Uthi wena uyini? Akakhuluma amadoda akho. Ngeke phela. Kude lokunyasikeni kunokhuluma. Akakuvi kahle madloti. Asenisondeni ma akakuvi kahle. Sondzeni ikamela lasifubeni ningisabi mina hawu asitokhuluma kahle madloti sithi angithu atasivi futhi nasikhuluma sangithu. Hawu sondzeni likamela ma. Atangitsheli kahle madloti nasivi sangithu atasilalela. Ngiyeva makhosi. Songabeka phasi thina makhosi. Okay. Asibethe. Hey kubhekephi lo mfana kwami lo? Asibethe. Makhosi, makhosi. Makhosi. Aniphuphume unilethele lo muthi wami lo nibekele vele yena. Mo. Lo nithethe nibekele lo madam. Oh. Ngiyacela uniphuthumele inyanga. Lo mfana wakhe uyahlonipha makhosi. Ah phela nibi nawe utakuhloniphi. Nomuntu onhlonipha. Sunu masinyane nje utakuhloniphi nawe. Khululeke nje wena. Beke kimi konke. Ngakufuna kunike lo muthi unisebenzise kahle. Makhosi buwatingani ukuthi ngiyeda wami wathi kusipeja kangilethele umuthi wami. Ha phela nikhulumile bogogo bavele bakuvu senginafiki. Madam, madloda akuveli saqhamukele ukuthi nomuthi anisebenzisananga kahle loya. Wathi sinikulungisele omunye nokubela eceleni beni vele nibonile ukuthi uDawudi wena. Angikuthembi makhosi. Akhule nithembe mina. Beka konke lithembe lakho lakimi njengoJesu. Hawu. Madam. Awulethi nomfana lo muthi lomnikete. Makhosi nangu makhosi. Ngicela ukuthi unithathele lo muthi lo. Nanifikile nifikile endlini, nifike nokukhulumisa. Nithi shabawu. Cela unithwalise kulo mthwalo lo. Bese nifike nokufaka phasi komcamela kulala khona le ndoda. Niyabona? Okay. Niyendi kanjani ngiyacela madam unyendele kahle. Ngiva kahle makhosi uthi ngithi shabawu ngicela ungithwalise kulo mthwalo lo. Bese ngiwufaka emcamelweni phase emcamelo waba mavuso. Niyendi kanjalo tawusebenza. Unaniyendele njengayitolo yebo. Ngiva kahle. Niyena nje nihambele noniphuthumele niyongendele kona ninyalo sinafika indvodza yakho noma niyabona ukuthi ayi anikho. Hayi ayikho yona baba kuyobuya ekupheleni kwenyanga. Phela nimadloti. Nihambe kahle mani. Eh, nimsebenzisele kahle lo muntu. Cha ke vakala makhosi. Hayi ngiyajabulile nami. Ngijabulile nami. Nihambe kahle madam. Esibethe. Sibethe. Makhosi. Anivalelani inyawo yami lencane. Niyakhumbula nanibhunyise lo muntu lo nanibhunyise lo mawulo ngena inyalo la. Ngiyakhumbula kahle. Ha niyasebenza. Yanibona ha nijabulile. Ubuye ambona mbona nalokhu uthi uyabukeka phela manje. Ha phela nibukeke lo kahle. Awusacabange nje nakasawami. Nasawami. Indlela umuhle ngayo. Angisakufi ke nyana. Angisakuthi nana uthini kahle kahle kimi. Ufuna ukuthini wena? Ufuna ukuthi nicoshe? Makhosi, makhosi. Wena ngawuyanivumisela ukuthi nibambe nivule kahle. Ngimphela lo wenda lo muthi angasebenzi makhosi. Eh asikuyeke lona jabulela mina ukuthi uyanijabulela lo maka. Hayi muhle yena makhosi. Hey asendi kanje ke mfana. Singaphuthumi kathulu noma khona lokushoda kwimithi yethu. Asivele sihambise nyana. Eh bakhule ekhaya. Bakhule ekhaya. Eh ekhaya. Eh. Abadala. Kunjani? Mna lo sisile siyindicela la ekhaya. Mina mina ke bathini simphi. Yes, simphiwe, simphiwe wala khaya bafethu. Yes, esicabanga ukuthi singabe ukhona la singafunda. Ya. Ngicabanga ngibitela ngicabanga kusala ngaphandle bafethu. Ufunani lona? Mina hayi uhamba. Uyakhumbula the other day when ngifika for the first time ngifika la nothatha isikhwama sami. Wathatha ifoni yami washaya ibamba. Lalela, Hey, kwenzakalani la? Kwenzakalani? Nina nifuna Ufunani? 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 Yini? Ubewa yini? Ubewa yini lana wena? Ne. Akisena buzo. Ufuna buzo bani? Bani? Ngifuna Ufunani? Ngicela leli singawo. Okay, yini into lesingayilalela? Thina umuntu lapha ngichaphathe kanje la. Yabo sengishintshile mngane isiveni. Sengishintshile. Yabona? Okay. Ngicela umnike. Okay. Ngivele sidingako. Hands off. Ncane. Kahle kahle lana nkosi yami. Don't say you miss me. When you Don't say you're hurting without the scars. Don't promise me tonight without tomorrow too. Don't say you love me unless you do. We've been close but inconsistent. Hey! Kanti sanganele. Sangibhanchekile. Uxolisa ini Simphiwe? Wena kumele uxolisekile. Hayi, wena Simphiwe la. Lo sigebengu salandzaweni. Awusasigebengu, ngipasithezi la. Wami ntansi. Wazi mina inyani nyalo ngimpawula mina. Yatini. Sengishintshile. Before leli pani leli limata umuntu. Simphiwe. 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 Ayikuphe. Nami ntansi. Lalela. Man, okay, now I'm maybe. Nyama ngi-understand ukuthi nami ndani. Because mina expect ukuthi ngamtekini mina manje ngifike ngifuna Simphiwe la khaya kanti ngimi ngathatha isikhwama sami. Lana kwenteka inkinga. Ayikuphe angisafuna kuva. Kulungisa. Angisafuna kuva. Yey. Ayikuphe. Khosi sibangifisa. Mina ngenze Okay, angifuni ukutshela. Noma ke mhlawumbe la mina. Lona sasa. Ne, ne, lalela. Seyicanga kuba inkundla nje. Isho bhuti wami. Relax nje uyaphasa. Ngizama kubona ngidlala nje ngicela to uyaphasa. So nofuna ukubisela mfeni lento bengiyo before. So don't make a tissue to be an issue. Mzali, ehlisa umoya mzali. But uyabhoda yabona. Ngiyabhozi. Manje nje yabona bese seyifuthumayo. Mzala. Ukhumbule ukuthi sidingani la. You understand, okay, you understand. Mara nje ake ngizomzala nje akahambi ukuthi siyona sipana usipana lapha senguyi senguyi speaker la khaya wethu. Yamva qhubeka yabo. Lesona sinayo. Kungunyakade sona. Kunjani umhlazelwa? Wena wesibhamu kunjani? Umhlazelwa? General, le nawo usho yini manje sekonde njani General ngoba ngisho ihleti kahle. Hlolo wami futhi. Eh General, yaphasi, yaphasi ngomdala manje uyashisa. Hambani wena yini? Yini manje sekonde? Ngithi ngokufaka la Yebo, Rasa. Yena safa. General. Awungitshela. Manje wena safole ntwana lenibuya lapho labo machansane babo. Eh? Ngakho General u fast. Awubitela. Fast. Awubitele ntwana ibuye la. Eje, yebo, isibhamu lale. Eje, le ntwana le benza ngisatofika nawo weva. Yela. Eje, le ntwana le ngintwana Yela. khule nayo mfana ngishizile nayo weva. Yonke indlela etikhulu ngithanda ngihamba le general ngikudlela mfana lo sikudlile mawa nezintaba. Awulalele. Awulalele. Wena sa. Ukuthathaphi ukuthi utofikela mina ngathi mina ukuthi ngingubani wena. Eh? Nami ngiyahustlisha. Wasilela la kimi manje wena. General. Uchansela la kimi. Yaphasi. Ya, ti five times kaka wena. Eh? Awuphuphuthe la. Phuphuthi, awu five. Le general lalela, lalela. Phuphuthi wena. Lalela isibhamu, isibhamu. Awuthathe na crate. Hlale phansi. Ukhotho wami nje ukhothisa abafana yini mvule? Yini mvule? Ngikhusha imali. Lapha phansi la isibhamu. Sathi kahle. Hey general. Yaphasi general. Awusuke songilalele kona. Awukhulumi. General, but awusuke songilalele. Ejen, songilalele nje ngamsafafa intwana. Eva general. Kona ngiyaqina ukuthi ngiseyilight. Wena songihlupha. Uyabona lo ngiva nje la ngadini yamunye. Ngiva nje utongentela timali. Sike ngithini? Shabawu. Umfana, umfana. Yes. Shabawu. Cela umthwalele umthwalo. Umuntu obesekathule ukuthula kuleli. Hawu Enzo, namhla ukayesipani ufanani? Ish. Nesipani sikhona singihambele kahle mama. Okay, manje ubhizi ngani la? Yeah. Kuya ngoma ngibhala kuyo. Yeah, ngeke ngicabanga nje. Yebo shame. Yeah, so ngicabanga ukuthi maybe yona ngiyotale lo music ngilota ngifakele imali yabo. Angihlangene phanda yini? Relax. Yabona ingoma ithenga isikhathi. Yeah, ithenga isikhathi ukuthi ukhona ukubhala lama line yabo. Yeah, Aya sure. jwase jwase. Yabo. So umuntu asingayilalela athathe. Kulo mhlaba lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba umhlaba umhlaba.